So, und habe die Ehre zu Let's Play Dark Tales, der schwarze Kater von Edgar Allan Poe. Okay, wir schauen mal in die Einstellungen. Musiklautstärke auf 2, das müsst passen. Sound müsst aa passen. Gut, dann können wir starten. Du wirst bei deinen Ermittlungen auf nützliche Gegenstände stoßen. Du kannst einen Gegenstand einsammeln, wenn sich der Mauszeiger in ein Handsymbol verwandelt. Gut gemacht, du hast einen Eimer gefunden. Manche Bereiche solltest du dir näher ansehen. Bereiche, in denen sich dein Mauszeiger in ein Auge verwandelt, solltest du genauer betrachten. Die Abflussrinne sollen wir uns anschauen. Achte in den Szenen auf glitzernde Bereiche. Ein Glitzern deutet auf einen interaktiven Bereich hin. Klicke einen Gegenstand an und zieh ihn zu dem Bereich, an dem du ihn verwenden möchtest, und klicke noch einmal. Klicke auf den Eimer. Ach so. Gut gemacht. Du hast den Eimer gefüllt. Und da haben wir ein Rasiermesser. Abwasser ist alles andere als hygienisch. Ich sollte irgendwie herankommen, ohne meine Hände nass zu machen. Na ja, das geht ja noch. Der Ring steckt zu fest, um ihn mit bloßen Händen herauszuziehen. Ich brauche etwas, das ich durchfädeln kann. Du kannst zwischen den Bereichen wechseln, indem du klickst, sobald sich dein Mauszeiger in einen Pfeil verwandelt. Ja, das kann man machen. Es gab Berichte der Anwohner, dass die vermisste Madame Davis auf dem Anwesen mit einem schwarzen Kater spazieren gegangen sei. Wer ist denn das eigentlich? Sobald jene sich ihr jedoch näherten, soll sie sich in Nichts aufgelöst haben. Geistergeschichten begannen die Runde zu machen. Wir sollten nichtsdestotrotz mit Monsieur Davis sprechen. Okay, aber um mit jemandem zum Sprechen, müssen wir erstmal an dem Hund vorbei. Pass auf, da haben wir. Da glitzert was. Dieses Seil könnte sich als nützlich erweisen. Ja, warum nehmen wir's nicht mit? Ach so, was haben wir da? Ein Notizbuch? Was heißt denn Komplettlösung? Das wollen wir ja nicht. Dies wäre ein perfekter Platz, um etwas zusammenzusetzen. Ach so, was möchte ich? Möchte ich irgendwas zusammensetzen? Beziehungsweise, wir haben noch nichts zum Zusammensetzen. Wie kommen wir denn zurück? Da haben wir Zeitung. In der Zeitung ist ein Bild von Madame Davis. Der Artikel scheint die Echtheit ihres Verschwindens in Frage zu stellen. Kann man irgendwas machen? Nicht. So, da haben wir einen Hut. Und wir haben einen Handschuh gefunden. Einen Ast haben wir. Sieht aus als wie ein kleiner Ball dort in dem Loch, doch er ist zu weit unten. Können wir denn mit dem Ast? Nicht. Der Nagel steckt in der Bank fest. Ich brauche ein Werkzeug hierfür. Gut, an den Köter kommen wir nicht vorbei. Halt, Moment. Des heißt, mir müssen nochmal woanners hin. Des Rasiermesser hammer noch net. Geht des mit dem do? Aa net. Ach, an Lappen. Gefüllter Eimer, Handschuh. Kombinieren kenne mer jetzt net. Ja, kenne mer den? Ach so. Ja, is ja gut. Also den Ast hammer schon mal do drüben. Moment einmal. Der Handschuh. Jetzt fallt mer grad ei. Den kannt mer do hernemme. Jawohl, und somit hammer a Rasiermesser. Des kenne mer net mache. Aber wahrscheinlich kenne mer mit dem Rasiermesser vielleicht do irgendwas mache. Ach so, jetzt hammer's ausgeklappt. Ach so, jetzt hammer a Bajonett. Und was mache mer mit dem Bajonett? Den Hund absteche? Wahrscheinlich eher net, weil des net so schee is. Moment einmal, den Ball. Seht das? Dafür braucht mer noch Werkzeug. So, kenne mer denn den Hund weglocken? Und dann des do durchtrennen. Ja, fort is er. Ach so, des is des do. Okay, da is die schwarze Katze. Wie gesagt, der schwarze Kater. Jemand wollte hier etwas in großer Eile begraben. Wir müssen es irgendwie ausgraben. Ja, da meine Leiter. Die kimmt in die Hosentaschen. Das gesamte Anwesen scheint zu verfallen. Eine Schande, da es einst wirklich prachtvoll gewesen sein muss. So, da hammer. Is des irgendwas? Nix. Ja, is des Madame Davis oder wie die heißt? Ein rotes Band. Oder war des vielleicht nur Geist? Kann natürlich aa sei. So, nach links kenne mer net, nach rechts kenne mer aa net. Aber vielleicht durch die Tür durch. Es gibt keinen Türklopfer. Ach, des is der Ring. Aber den müssen mer erst finden. Beziehungsweise hammer den schon gefunden. Wir müssen den nur noch irgendwie aufnehmen. Des steckt fest. Ach so, könne mer den außer do? Schon, gell? Gut, den Ring hammer. Un jetzt is do nix mehr, des is gut. Dann könne mer do weiterschauen. Ja, den mache mer mol ohne. Un dann werre mer mol bei Madame anklopfe. Da steckt etwas in der Bruchstelle der Stufen. Ich muss den Stein wegschlagen, um heranzukommen. Des heißt, wir brauchen Werkzeug. Guten Abend. Die Polizei hat mich über Ihre Ankunft unterrichtet, auch wenn ich sagen muss, dass es recht spät ist. Guten Abend, Monsieur Davis. Lassen Sie mich Ihnen meinen talentierten Freund vorstellen, der mir bei den Ermittlungen behilflich ist. Monsieur Davis, als wir uns dem Anwesen näherten, sahen wir eine Frau am Fenster stehen, die der verschwundenen Sarah verblüffend ähnlich sah. Sie sind von ihrem Verschwinden absolut überzeugt? Oida, des is so viel zum Lesen. Bei allem gebührenden Respekt, es gehört nicht zu meinen Marotten, Personen als vermisst zu melden, es sei denn, sie werden vermisst. Meine geliebte Frau verschwand vor beinahe 2 Wochen. Seitdem fehlt jede Spur. Wenn Sie mir helfen können, nur zu. Doch stellen Sie meinen Verstand nicht in Frage.